Sejarah Johor sudah pun bermula pada 800 Masehi sebagai suatu tempat perdagangan yang penting. Semasa abad ke-14, kawasan itu menjadi wilayah tanggungan Empayar Majapahit sehingga pemerintahan Kesultanan Malaka. Sekitar 1400 sampai 1511, yang mana negeri Johor menjadi salah sebuah jajahan pemerintahannya. Pada 1511, Malaka dikuasai oleh pihak Portugis dan Sultan Mahmud Syah, Sultan Malaka ketika itu, melarikan diri ke Pahang, kemudiannya ke Banten. Di Johor, kejatuhan Sultan Mahmud Syah. Di Banten, Sultan Mahmud Syah mengumpulkan semua aksarnya dan menyerang Malaka beberapa kali dan membuat sekatan perdagangan. Portugis merana karena banyak serangan dilakukan oleh Mahmud Syah. Beberapa percobaan untuk menewaskan askar Sultan Mahmud Syah dilakukan. Akhirnya pada 1526, seangkatan kapal yang besar di bawah Pondro Mas Charles Kas diantar oleh negeri Banten. Sultan Mahmud terpaksa melarikan diri, melintasi Selat Malaka ke Kampas, Sumatera, dan di sana beliau mangkat. Baginda meninggalkan dua orang putra, ialah Tengku Muzaffar Syah dan Tengku Alauddin Riayat Syah. Muzaffar Syah seterusnya menjadi Sultan Perak, manakala Alauddin Riayat Syah menjadi Sultan Johor yang pertama. Kesultanan Johor juga dikenal sebagai Kesultanan Johor, Riau Lingga. Perang Tiga Segi. Sultan Alauddin Riayat Syah menemukan sebuah kota di Johor lama yang letaknya di tebing Sungai Johor. Dari situ terus melancarkan serangan ke atas. Kedudukan Portugis di Malaka, Baginda senantiasa bekerja dengan saudaranya di Perak dan juga dengan Sultan Pahang untuk menawan semua Malaka. Di sebelah utara Sumatera pula, pada masa yang sama, Aceh mulai mengembangkan pengaruhnya untuk menguasai Selat Melaka. Selepas kejatuhan Melaka kepada Portugis yang beragama Kristen, pedagang-pedagang Muslim mulai menjauhkan diri daripada Melaka dan singgah di Aceh. Melihat keadaan itu, Portugis merasa tercabar karena hasil perdagangannya semakin kurang. Portugis dan Johor senantiasa berperang, menyebabkan Aceh melancarkan serangan ke atas dua sebelah pihak. Kebangkitan Aceh di Selat Melaka mengakibatkan Johor dan Portugis berdamai dan bekerja sama melemahkan Aceh. Akan tetapi selepas Aceh menjadi lemah, Johor dan Portugis kembali berperang. Pada abad ke-17, Belanda tiba di Asia Tenggara. Belanda bukanlah sekutu atau kawan Portugis, dan ini menyebabkan Belanda bersekutu dengan Johor untuk memerangi Portugis di Malaka. Akhirnya pada 1641, Belanda dan Johor berjaya menewaskan Portugis. Melaka kemudiannya menjadi milik Belanda, sehinggalah perjanjian Inggris-Belanda pada 1824 ditandatangani. Perang Johor Jambi. Semasa Perang Tiga Segi, Jambi yang berada di bawah kekuasaan
kekuasaan Johor menjadi tumpuan ekonomi dan politik. Pada 1666, Jambi coba membebaskan diri daripada kekuasaan Johor, dan di antara 1666 hingga 1673 terjadilah peperangan di antara Johor dan Jambi. Ibu kota Johor yaitu Bawak dimusnahkan oleh Angkatan Jambi. Hal ini menyebabkan ibu kota Johor senantiasa berpindah rendah. Sepanjang perang itu, Jambi yang senantiasa mendapatkan keuntungan. Tetapi pada 1679, Laksana Tumbu Abdul Jalil mengupah askar upahan Bugis untuk bersama-sama dengan tentara Johor menantang Jambi. Tidak lama kemudian Jambi pun tewas. Tengoklah, Hang. Dia marah. Dia marah karena dia mau dibunuh seorang panglima. Dan panglima itu pun marah dan datang seorang prajurit dari raja. Dan lah, tengoklah itu, Hang. Oh, dia menuju menikah. Yang di dalam video itu adalah Sultan Mahmud Shah II yang mengangkat pada 1699 tanpa meninggalkan sebarang waris. Melihatkan keadaan itu, Bendahara Abdul Jalil melantik dirinya sebagai sultan baru dengan digelar Sultan Abdul Jalil. Riwayat Shah IV. Tetapi timbul perasaan tidak puas hati di kalangan pembesar. Pembesar lain di atas pelantikan itu orang Bugis yang memainkan peranan penting sewaktu perang Johor. Jambi mempunyai pengaruh yang kuat di Johor. Selain daripada orang Bugis, orang Minangkabau yang mempunyai peran yang kuat, pengaruh yang kuat. Minangkabau. Orang Bugis dan Minangkabau percaya dengan kematian Sultan Mahmud II, mereka dapat mengembangkan pengaruh mereka di Johor. Di kalangan orang Minangkabau terdapat seorang putra dan siap yaitu Raja Kecil yang mengaku dirinya sebagai warga. Sultan Mahmud siap. Raja Kecil menjanjikan kepada orang Bugis bahwa sekitarnya mereka menolongnya menaiki takhta. Dia akan melantik ketua orang-orang Bugis sebagai yang Tuan Muda Johor. Pada masa itu, orang-orang Bugis telah memberikan alasan untuk pergi ke Selangor bagi mengumpulkan orang-orangnya sebelum melancarkan serangan. Walau bagaimanapun, Raja Kecil telah melancarkan serangan terlebih dahulu. Setelah terlalu lama menunggu kedatangan orang-orang Bugis, setelah Raja Kecil berjaya menduduki tahta Johor, orang-orang Bugis telah datang menuntut janji untuk dilantik sebagai Yam, Tuan Muda. Permintaan ini telah tidak diperkenalkan oleh Raja Kecil karena orang-orang Bugis tadi telah tidak memberikan bantuan sebagaimana yang diminta oleh Raja Kecil. Tidak puas hati dengan pelantikan Raja Kecil, bekas Bendahara Abdul Jalil meminta Daim Perani, ketua orang Bugis, untuk menolongnya mendapatkan semula takhta. Permintaan ini telah disetujui oleh orang-orang Bugis karena mereka juga kecewa
karena tidak dapat menuntut jawatan yang tuan muda. Pada 1722 Raja Kecil terpaksa meletakkan takhta karena pengaruh Bugis. Anak bendahara, yaitu Abdul Jalil, kemudiannya dilantik menjadi sultan. Dengan gelarannya Sultan Sulaiman Badrul Alam Shah. Sultan Sulaiman seorang sultan, tetapi tidak mempunyai kuasa karena dia yang merawat daripada orang Bugis yang memegang kuasa sebagai yang tuan muda. Pada 1818 Sir Stermot Ramses dilantik menjadi gubernur di Bengkulu, Sumatera. Dia percaya bahwa Beristi perlu menumbuhkan sebuah penampakan di ASEAN. Sekitarnya mereka ingin bersaing dengan Belanda. Walaupun banyak bantah Inggris, tetapi gubernur British di India menyebelahinya. Dengan persetujuan gubernur, beliau memulakan ekspedisi mencari penempatan baru. Raffles tiba di Singapura pada 29 bulan 1 1819. Dia menjumpai sebuah perkampungan Melayu kecil di muara sungai Singapura yang diketahui oleh seorang Temanggung Johor. Pulau ditakbir oleh Kesultanan Johor, tetapi keadaan politiknya tidak stabil. Waris Sultan Johor yaitu Tengku Abdul Rahman dikuasai oleh Belanda dan Bugis. Raffles kemudiannya mengetahui bahwa Tengku Abdul Rahman menjadi sultan hanya karena abang sulungnya.